Минең ғаиләм, минең ҡалғам, ғорурланам, һөйөнәм, батыр атай, матур әсәй, ҡәҙерләйем, яратам. Ғаиләм минең татыу ғаиләм, һис нигә алмаштырмам. Кескәй һеңлем, берҙән берем, тик үҙемә оҡшаған. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, тик ғаиләмде һағынам. Ҡырға китеп оҙаҡлаһам да, өйгә ҡайтам тип тапынам. Йортобоҙҙа әсәй тотҡа, атай тырагел һаҡта, уларына мин бәхетле, һәр саҡ донъям түңәрәк. Бөрйән ырыуы Көрәй батыр тоҡомонан Мырҙағәлиндар ғаиләһе. Мин Илфар. Ил терәге. Мин Ләйлә. Ғаилә уты. Мин Әҙилә. Ғаилә ҡото. Мин Әмилә. Наҙыбыҙ да, ҡотобоҙ да, таланттарға бай яҡтан, Баймаҡ ҡалаһынан. Һаҡмар һыуын һыулайбыҙ, Талҡаҫ күлен буйлайбыҙ, Ирәндекте айҡайбыҙ, тыуған илде һаҡлайбыҙ. Үҙ йортобоҙ, үҙ телегем, үҙ көнөм тип, үҙ ғәмебеҙ, ил ғәме тип, милли рухта янып йәшәйбеҙ.